Merhaba arkadaşlar. Bugün size hesap makinesi yapmayı göstereceğim. C# kullanarak. Ben ilk önce formun ismini hesap makinesi olarak yapmaya başladım işe. Text'in hesap makinesi yaptım. Daha sonra text box eleştirdim. Ve daha sonra butonlar eleştirdim. Karekök, karesi, yüzde, teker teker silme, bütün silme, bölme, çarpma işlemleri ve sayılar var. Burada nokta var. Daha sonra işte şeyleri göstereyim, kodları göstereyim. İlk önce sıfıra başlayayım. Sıfır. If eğer sayı sıfırsa içini boşalt ve sıfır olarak yaz. Daha sonra ben bu işlemi sıfırdan 9'a kadar bütün işlemler için hepsini uyguladım mesela. Örneğin sayı içi sıfırsa içini boşalt ve 9 olarak yazdır. Arttırarak yazdırıyor böylece de. Sıfırsa boşalt içini 8 yazdır. Ben bu işi hepsini uyguladım. Daha sonra size bir noktayı göstereyim. Sıfırsa içi boşalt virgül yazdır. Eşittir kısmına gireyim şimdi. Sayıyı double text'in içine yazdır. Daha sonra hesapla diye yazdırdım. Ondan sonra artı işlemi. İlk önce ben bunları aşağıda tanımladım. İşlem eşittir 1 ise sayıları topla. D ise 2 ise sayıları çıkar. İşlem 3 ise sayıları çarp. İşlem 4 ise sayıları böl. İşlem 5 ise sayıları moduna al ve sonuç 0 ise sonucu bir daha dönecek. Burada mesela işlem 1 sayıları toplayacak. İşlem 2 ise sayıları çıkaracaktı ve sıfırlayacaktı. Mesela bölme, işlem 4 sayıları bölecek. Çarpma sayıları çarpacaktı işlem 3 ise. Bu teker teker silme. İçini boşaltıyor. İlk önce bir veri, string değerinde bir veri tanımladım text box'a. Text box'ın içine boşalttım. For döngüsüyle mesela teker teker sildirmeye çalıştım. Ve birazdan göstereceğim size nasıl sildirdiğimi. Daha sonra hepsini silme. Text box'ın içini boşalttım, sıfırladım. Daha sonra karekök matematik kütüphanesi kullanarak karekökünü yaptırdım. Daha sonra karesi sayının karesini buldurdu. Ve daha sonra da yüzde yani modunu aldırmayı gösterdi. Mesela 5 sayı 5'te modunu aldırma vardı burada. Sonucu sayının modunu aldırıyordu. Evet, şimdi çalıştırayım bir dakika. Nasıl olduğunu göstereyim size. Evet, hesap menüsü. İlk önce bir toplayayım mesela. 12 artı 13 eşittir 25. Mesela sıfırlayayım. 50 eksi 28 eşittir 22. Böyle de teker teker siliyoruz. Daha sonra 40 çarpı burada bir sorun olmuştu. İşlem 3. 40 80 bölü 42 böyle çalıştı. Daha sonra karesi tek sildik sonra 50 yüzde 5 70 yüzde 8 6 sıfırladık. Daha sonra 80 karekök evet arkadaşlar böyle oldu. Hesap makinesi çalıştı. Tasarım da böyle şekilde. Hatta formunu da şuradan arkadan renkleri falan ayarlayabiliriz. Yazı rengi falan. Hepsini ben buradan ayarladım. Siz de bakabilirsiniz. Evet. Hesap makinesi bitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler.